ratito con Belmar. Aquí te tengo este mensaje, que son los beneficios para conectar con la naturaleza. Te voy a dar unas herramientas que te pueden ayudar con el mismo. Número 1, conectas contigo mismo. Número 2, te ayuda con las hormonas de felicidad, que son endorfina, serotonina, dopamina y oxitocina. Siente una alegría, una emoción bonita se desarrolla en ti. Número 3, te ayuda con el estrés, ansiedad y depresión. Número 4, te ayuda a estar en el aquí, en el ahora, en el hoy y en el presente. Así que espero que esto te ayude y te dé los beneficios para conectar con tu interior, con la naturaleza. Ricas bendiciones.